Malawi Brief. Pamwambo osankha komiti yachitetezo ya mzinda umene wa Blantyre panali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo mfumu ya mzindawu a Jomo Osman, ndipo izi ndi zimene iwo analankhula. Tisabwiye ulemu wonse komanso ayeso komanso mwayimirira commissioner ndikuonanso bwana Lambert Asif komanso mafumu omwe muli muno ndi apolisi onse komanso ndi mavolunteers omwe muli muno momve kulandiridwa ku Blantyre City Council kuno. Ndinachiona kuti chinthu chofunikira kuti ndikhale nawo chifukwa choti mzinda sungakhale wabwino popanda chitetezo, andi chitetezo ndi chinthu chofunikira kwambiri. Tikhulupirira kuti magwiridwe a ntchito aine ngati mfumu komanso apolisi a Blantyre ndiyamikireni awosizili bwino kwambiri because panopo tikuona ndithu ndayamikire ya traffic chichokere siku lomwe siku linache town kuti napanga zina zake. I think there's improvement bwana ndakuona ndzikoma kwambiri and kufuna improvement imene ikwere. Choyambirira mzinda wathu ukhale wabwino anthu ambe opalamula and ndikukhulupirira kuti mameetings ena awosizili mungamabanga muzidana khoti ngati anthu ambiri akufoka nkhani za chitetezo ndi anthu akukhoti kumapezeka zoti anthu amawakhala pa riski kuzipereka mwana kugwira mphera ache 2 days akwapasapero zimabwezeresa anthu ena ache kugwira ntchito mbuyo chifukwa anthu ena wati macivilian amaoma nkhani ya chitetezo chawo ndiye atatiso akhoti atithandize umbanda kukwera kwambiri kumalawi chifukwa choti mbanda zenizeni zikalowa 2 days zatuka ino ya polisi imayitsetsa kuti anthu akapite ku khoti anthu aja akatuluka ndiyo kuti crime chaso imakwiriranso. So ndiyapempheso amakoti kuti it's high time atithandizire chifukwa choti tifuna mzinda wathu ukhale utetezeka. Inuyo ma volunteers komanso apolisi mumve kuti mfumu ya mzinda ikupangani support. Ine ni mwana woti ndakulira town muno palibe munthu angananize ana mu street mwina aliyese ndiwazi wabwino. Ngati for example lero nini mphaso inacho ndipilike kwa nyamada mmodzi amagwira ntchito kwa mwina sizioneka kuti amagwira ntchito yero mani ubwerero ndi pa 100,000 appreciate kuzibereka kwake mudaba kuti amene aganiza bwanji za yero mani mwina yesadziwa tikamapula za street kids ine ndazanga ndazipanga ndiye ndikamacheza nawo amanaja amamoba yero mani kuposa polisi andizizi ndizonani ndikachizana amaduza big yero mani wavuta kwambiri. So it's what we need. Kifanye zibereka yero mani keep it up mbililize if it is ubanga ni support and ndikufuna ani mobilizana nineki yomwe itasakile kama tisiki yomwe itasakile yero mani tufuna Blantyre muyere anga udanda wa zama street kids alipo yena ninawathandiza issue ya street kids ineyo tangokhala pambano ndayesesa mukaonesesa Blantyre alimo koma simene analiliya anthu kumazifunsa kuti ma street kids anjapita kuti alipo ena tasiya muzintchito ena pano akuzira ntchito ya manja chifukwa nthawi zambiri amene ajakuwatenga ukasiya ku sukulu amathawa chifukwa nazikulu ndiye kwabwera kakukena kakumana mizira kulisa majumbo kena kakazipempha
ndofuna ndibereke oni mukauzi kuti ameya akhala pa ground limodzi ndi aosi. Aosi tisagone operations mmene mmadikiramuja tisagone tetigwire ntchito kuti anthu akuplantaya amve kuti kuplantaya ukoza munthu ukapanga business. Sitikufuna zichitike zomwe zikuchitika kwina akuyani. Aosi omwe ayimira commissioner tentizuke. This is the way to go. Tigwirane ntchito limodzi varsity apolisi anthu okhala mplantaya komanso tikuziwa zoti bwana Asif bwana Lambert ndino a business. Awuzeni anthu a business iwa kuti chitetezo iwonso atengepo mbali. The problem is kuti anthu amangolangula koma kuti atuluse athandize zokanika pafunika support. Sinthawi kuti apolisi azipanga complain kuti magalimoto ndiwonongeka. People can come in mmene apangira inawo enawonso abwere. Samangwembekeza kuti anthu andale ndopanga pereke chitetezo. Hayi chitetezo chaife andale amakhala ndi zitetezo zawo koma anthu amba kukhala ndi zitetezo zonani. Ndeti mofunikira kuti bwana Asif ndi gulu lanu please tiyeniso ulendo Jackson Nabemba panopo the mayor of Blantyre afuna apange campaign yoti kandi ku Blantyre police station tikati magalimoto awiri special for operations. Special muzikhala ngoti kungoyimba foni azikauda kutama ngati ufuna ndi Blantyre ngokuba taweni andineni kumbira ulokubawa bwana ndithana nawo abwerera komwe anatongera. Bagena kasita ndiyonso panopoyimbaja wanu okubawo nomwenso akulamu ndiye munthu sungasiye kuti anthu azikubira iwenso wokuba zosatheka. I remember Aosi ndikuze mpono Lindi inalidera limozi lomwe kunali wokuba wopya. When I was young, Aubrey Nyerenga, he was the coordinator of community police in that time. Now, I don't know if Munja Kalikari muntu amacha kukula chintu chomwe samafuna kungokunda chinthu amakuza kuti gula chifukwa wachigula. Anthu amapolisi amawani mita atapereka ndalama ya 4 meters mmene munthu what they did ndi mmene munapangira ndi lero anatitenga ifeyo ana ma street kids kugwira nawo ntchito and we work paka zonse zinata. It's all the same mmene ali lero ndi gulawo ndi apolisi chomwe ndingangowalangiza azazitengeiwo kuti ndi apolisi azizozo kuti apolisi iwo ndi ongothandizana apolisi pakuti iwonso azitenga ngati apolisi kenaka zinthu zilambika koma ifeyo we work and zinthu zinasintha. So we are going to use ma-structures zomwe tinachitapo ifeyo ine mukandipeza Aosi ndini mbiri zambiri zamgawo ndikozokuuza kuti lero amba chakuti ndikaguluka kuti because akuziwa Munthali was also in so many money. He was my boss mission Munthali. So chomwe munene saba wantu also kala Blantyre komanso ndiyo mukugwira ntchito era madulira kuminale ena kuti ifeyo kuno Blantyre City Council meya wa ulendo ineyo ndilowanga ndifuna ndikucheza anthu okhala Blantyre. Tufuna anthu okhala Blantyre akhali mazi abwino magesi abwino akhaliso ndi chitetezo chokwanira. Tufuna anthu Blantyre munazipanga business 24 hours. Zimakhala kupesa 25 ku town yazizi. Ayi palipo tufuna kuti mtown anyakips azisekulidwa 24 hours. Anthu asamaope kwene tikatero ukhaundizi ndotani okongola kuti madalira ma business ndiye ine akwakuza kuti aiseni mtawi mumve Aosi ndi gulu lonse meya wa ulendo muzithamanga naye background sicho tobwana traffic Dilina Vitibanga Aosi. We need to control Anjinga Zamoto. We know some of the people who are using politics.
kuti ajinga moto afike pene. Chifakele tukamanda ndaona ajinga moto acha. Vuto sio ajinga moto. Vuto ni politicians. Anali bila mpaka controls zikazunguyapika kumene. Amazitengira ndani. Lero zinthu zazaongeka kuna zitawa azija polisi iya ya bandali no mwana wonga zinthu. So we need to control those things. Kuti muonesese ndrama zomwe mbono kwa boma bwana anjinga zochuka. Now we need to control. Ngati panopa osi tikupanga zonena kuti town mwini akati town njinga ya moto sitika igowe town. Njinga za moto zikali ni malo osisira anthu. Zikali ni malo otengera anthu. That's the only way, because tikana za security bwana. You not allow njinga ya moto zikali mabanki. And zoenja ni madama policeman usifanya yale. Wanjinga moto wakupanga party pa banki. Nukumapanga business, nukumapanga usi. Ni mulandu kumene okukala. Because someone anabwera zabe bank. Nukamwera njinga ukata. Kumatawa. Ena mwaso kuletwa mafoni. Mundu sopula foni. Kena akakumata. Kumatawa ndi njinga moto. Ifeo nganaji tetezo. Sili pano kondereza moto. Sili pano dala ndi wanjinga za moto. Koma tili pano tisepe mino ya Malawi. Chitetezo chatu tiso chipite pasokolo. Zonsezo ziziteke. Tosepe tupilani banki. Cholinga. Kuti zinthu zambiri zomwe zimachitika mbuyo zisachitikezo. Ngeni kumemeni ya polisi ino anthu ozipereka mizimu mafumu tigwire ntchito limodzi. Tigwire ntchito ndi apolisiwo. Tizipereke ndithu kuti anathuso asayipise ziko likolili. Ine ndima amene wandinyadileni ndikhulupirira ndikusankha ndoyenera mauliro aosi ofesi ya meya azingapulanga. Nthaka ino somwe mabwera tigwira ntchito. Kama galimoto kulibe ngati kusite kuno ndi galimoto titopikira. Komanso kunditengeneyo ndikuthandizira tapeza anthu ena aja ndi magaraji. Mundipasa magalimoto omwe ali omukekamo. Tapikira anthu amene wawo. Chifake business yomakupanga akufuna chitetezo. Situkufunanso kuno kuti anthu abedwe kuplanda zobedwa ena zikhali za madera ena. Kuzonsezo ndiziteke tukupange ni support ya polisi. Ziko mwambili. Kandi zaulenda pangoma hapo yaji zungwe. Yezo ni kabadibo kwa hiyo. Okay. Good evening everyone. Good evening. The Excellency, the Ambassador of India to Malawi, the Chancellor from Kuwait, the CEO of Commerce, and everyone who is here, even I myself. It's an honor for me to be here, and I'm not taking it for granted. I know it's God's wish me to be here. First of all, we want to thank the Ambassador and the Indian community for the support that you are doing for Malawi. And we appreciate it. But next time, when we are doing these occasions, please, you need to invite other Indians to come and see. Because we Malawi are friendly. So sometimes it's not good. This occasion is for Indians, although Malawians are the one who are benefiting, but they're supposed sometimes to come here and understand what we are doing as the ambassador. Excellency, me as the mayor of Blantyre, I want to thank you the work that you are doing in Malawi. And I know soon you'll learn more Chichewa. And soon you're totally literally. But to me, as someone from Blantyre, someone who is a Malawian, who love Malawi very much, we need you to continue to support what we are doing. And you know, we have a lot of people, we have a lot of youth in Malawi, they are passing a lot because of knowledge. You, the Alcohol Commission, coming in and support this whole initiative. It will help a lot of Malawians. Sometimes, when I'm on the podium and
listen what people are talking about education or about the knowledge that they got, sometimes I feel sorry because I myself, I didn't have this chance. If there was a chance, I could be someone else. Okay? But the secret of me, I don't give up. I keep on pushing. I know one day will come, people will say Professor or Dr. Jomo. I know. And I'm going to push for it. Although I doesn't have a classmate, but here I am. So I want to encourage you people. We don't need to look down upon us. In life we can make it. You are going to India, you see what is happening in India. We can make it in Malawi. You know, sometimes I cry because a lot of Malawians, they go out of the country and learn new things. When they get the knowledge there, when they come to Malawi, they don't do anything. They just keep the knowledge of their own. That's why our country until today is where it is. Can we change and start implementing that we have learned somewhere? We don't need people to come somewhere far and to develop our country. It's us. We need to develop Malawi to become a better country. Sure. The Excellency, last time I told you about, you know, the first mayor of Blantyre was an Indian. And you need to keep it on record. Go and check the history, you find that the first mayor of Blantyre was an Indian guy. The second thing that we want, can you please help us? We want Blantyre to become a cleanest city. Inshallah. You know, we have a lot of Indians that are doing a lot of business in Malawi, but they don't develop good structures. They don't keep our city looking smart. Even tomorrow, if I take you around to go Bingli where these people are staying, they have a lot of billions, but they can't make the streets looking smart. Why? I don't know why. So, Mr. Ambassador, help us with that. And you need to check this message if you have a meeting. Tell them that Jomo is here. And Jomo push it. We want people in the camp, you know, there's high density places. Someone is going to Bingli, knows when you go to Bingli, you find a lot of Indians. But go there, you find very bad. We want our town to be clean, we want our town to be smart, we want them to build the structure that can be similar to India. When you go to Mumbai, you see something big one. You come here in Malawi, someone just building something that you can't recognize the thing, and that person is a billionaire. When you go to our town, this town is being owned by Indians. All the buildings are for the Indians. But what are they doing for us, Malawi? Mr. Ambassador, it's just a little message that I'm saying to talk. Finally, I have a lot. Mr. Ambassador, we're also waiting for Mahatma Gandhi Road. Yes. You remember we come to Lilongwe, we discussed about that. We want due carriageway. You know, the Kuyes, it's a pleasure. Him, Kuyes, and the Mahatma Gandhi Road is passed by Kuyes. Yeah. We need that road to look smart, to honor the name. You know, I can't come from Malawi and go to India and someone call a particular road by Jomo's name. It's going to be hard. But we have given you a law that called Mahatma Gandhi in Malawi. Can you please help us to look after that law? Because now my target, I'm going to remove each and every name that was called after any institution that people are not supporting. You know, I can't go to Ethiopia. I was in Ethiopia. You can't find a road called by the name from someone from Malawi. But here in Malawi, we have Haile Selassie Road. So, what is our benefit? Nothing. What are we doing? We need to change how we think. So if we call that road by Mahatma Gandhi, we want you to help us, Ambassador. We have discussed already. You can put it to be 6 lanes or 2 lanes. We want our town to look gorgeous. What we need. By
by doing so, we're gonna be happy. But otherwise, I'm very proud of you. You are doing a great job, and I know that you are going to support this initiative. We want more Malawians to benefit on this. And before I go, we don't want to fly from here to go to India for a hospital. We have places. Go and tell investors from India. Tell them, in Blantyre there's space. We need to have our own hospital here. We want people to be treated in Blantyre. Not spending a lot of billions to go to India. They can come here and make money here. Money is here. We don't need to get money and go with the money there. I know Mr. Ambassador is man of a vision. And you are someone who is going to do it, and you promise that. May Allah bless you and give you Amen. good time. Thank you very much. Thank you. Another round of praise. Applause to the mayor. We have talked of many things, and one other thing is that we have said that is advising IT development to utilize the training that you got from India in your workplaces, in your career. And tonight, the mayor of Blantyre, let me tell you, you say you don't have classmates, but tonight you found classmates. I take aluminium.